Y creció y creció, y ena máquina de la verdá díxo-y a Julián Lago que nun había sido mercenario en Angola. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. A madre, fíu, ¿entá nun dormisti? Pos cuéntote otru cuentu que te voi facer. Yera una vez el fíu d'un molineru tan probe, tan probe, que solo-y quedó en herencia un gatón d'angorona. Un dí, tando los dos comprando un mandilón en Botas, el sitiu aquel que taba n'Uviéu, onde agora hai un McDonald's, el fíu del molineru dixo: "Gatuciu, quiero nadar en perres". Y el gatón contestó-y que, pese a que'l materialismo yera la prueba de que España había abandonao a Dios, iba a ayudalo. Y díxo-y después: "Agora vas cambiar el to nome por el de Marqués de Carabás y vas a asociate con Juan Abelló y Mariano Rubio". El fíu del molineru fizo lo que'l gatuciu de Botas-y mandare, y al tercer día dexó un pufu en Banesto de la Virxen. Más llueu, entrevistólo Julia Otero, presentóse pol CDS y acabó metíu en Alcalá Meco. Di tú que cayó bien, por abandonar la masonería. El cuentu acaba con el marqués de Carabás casáu pa con la princesa y viviendo nel castillo del Ogru, que nun sé yo cómo sería, pero fijo que algún tabique tiraren. Ye lo que tiene la propiedá privada, hijo. Pero ¿por qué nun te duermes, hijo? Benditu míu, tas desveláu. Alabado. Voi cantate una nana. En el mundiu de los gatos gobierna Francisco Franco, y si quieres tar contentu, Escorbuto al Parlamento, liru, liru, ai, ai, liru, liru, la, ai, liru, liru, la, ai, liru, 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 la.